Kua tukuna te ope kaipatu ahi tuatahi o tēnei whenua ki Ahitereiria ki te āwhina i ngā kaipatu ahi o reira ki te tinei i ngā ahi e mumura ake ana i ngā ngahere o Victoria. 42 te pāmahana ki ētahi o ngā rohe o Victoria i tēnei rā, engari e takatū ana te 20 kaipatu ahi o konei ki te uru ki te mura o te ahi, anei rā a Orini Tipene-Leach. E kainga tonu ana te whenua e te ahi, ā, kua karangahia ā tātou kaipatu ahi ki te hāpai i ngā whanaunga o Ahitereiria. We know there's a lot of fires at the moment burning in Victoria. They are also expecting these conditions to prevail for a wee while yet, so there could be more fires at any time. Ko te hīrangi tuarua tēnei kua patu i te tonga o Ahitereiria i tēnei marama tonu. Koni i te 200 tāngata i mate i te pānga o te hīrangi tuatahi e rua wiki ki muri nei. Conditions change every day, so when we get briefed, conditions the previous day could be different to today, so yeah, as long as we be safe and we look after each other. I tēnei wiki hora ai he rāhui ahi ki te tonga o Ahitereiria, Tāhimana me Wikitōria. Koirā te takiwā e haere nei tēnei tira kaipatu ahi tuawhenua o Aotearoa. Been over in the 2013 one in February, yeah, so this is my second time over, looking forward to it. Heoi te nuinga o ēnei tāne ehara i te kaipatu ahi, he kaimahi ngāherehere, he kaimahi nō Te Papa Atawhai. Many firefighters in this crew that have been over four or five times previously. Equally, we've got some newbies this time, which they'll learn from that experience. Nā te tāngaengae o ngā āhuatanga mahi i te tonga o Ahitereiria i tūtakarerewa ai te tira nei. A little bit nervous but just go in there, do the job safely and enjoy yourself really. 20 rā te roa o te noho o tēnei tira ki Ahitereiria, ā, he tira tuarua ka tonoa ā te Rāhina. Orini Tipene Leach, Te Karere.